Oke, selamat siang, sore, malam, atau pagi para viewers. Ini adalah video pertama saya yang dimana kita akan membuka kotak paket kiriman dari Lazada. Isinya adalah sepatu incaran saya. Oke, kita langsung aja ya. Kita lihat paketnya. Lazada ini datangnya 3 hari lebih cepat dari perkiraan. Rencananya katanya Senin, tapi ini hari Sabtu udah datang. Jadi cuman selang 1 hari semenjak saya transfer ini udah ada. Oke, kunci OD standar. Ini dikirim dari kantor pos. Oke, ini bisa rekan-rekan lihat, Pos Indonesia. Oke, 6 Oktober itu paketnya baru nyampe di kantor pos. Ini tracking number. Oke, seperti biasa aja. Lazada. Oke, toolsnya ukuran M. Saya ada lagi, segelnya masih rapi ya. Oke, kita langsung pakai senjata kita. Oke, ini dia daftarnya. Kita buka paketnya. Oke, gelap ya, malam dalam ruangan. Oke, segelnya masih bagus ya. Ini dia sepatu New Balance. Oke, New Balance ya, terusnya ada coakan ya, coakan mungkin stok lama barangkali ya. Oke, kita buka. Susah ya dengan tangan.